Kentel gentañ Kerneveureg. Neuze da gentañ pegiz 'vez lâret piv on? Piv osta? Àr-lerc'h piv out-te? Piv os-si? Àr-lerc'h piv eo-hi? Piv eo-hi? Ha laouen out-te? Osta laouen? Ha trist out-te? Osta trist. Ha daoust hag eo Yoñ kozh? UF kozh. Daoust hag ez eo hi moan? Eo hi moan. Ya, kozh eo heñ. U kof eo. N'eo ket, n'eo ket kozh. Nag eo, n'int eo kozh. Ya, moan eo hi. Moan eo hi. N'eo ket, n'eo ket moan. Nag eo, n'int eo hi moan. Banniel, ur banniel. Banna. Den, un den. Den. Lestr, ul lestr. Gourc'hell. Gwele, ur gwele. Gweli. Ki, ur c'hi. Ki. Paotr, ur paotr. Mav. Penn, ur penn. Penn. Troad, un troad. Toz. Un nebeud anvioù benel. Nebez Henwyn Benno. Maouez, ur vaouez. Benin. Dañvad, un dañvad. Davas. Gwaz, ur waz. Gouth. Gwerenn, ur werenn. Gwedren. Kegin, ur gegin. Kegin. Plac'h, ur plac'h. Mouez. Stilo, ur stilo. Pluven. Ya, sac'h, ur sac'h. Tigen. Me a venn he gwelet. C'hoant am eus da welet anezhi. Ne elef hag a klewez. Ne c'hell ket klevet anezho. He a rug o thola. Hi he deus touellet ac'hanon.